Mam, masih tabrak bumak nih. Awas. Mam, negakin ya. Ada anak. Wah, dia anak udah bumak nih. Dadah, gini, dadah. Lamardakal Baitul Ma'mur. Siapa namanya? Foto sini. Foto nih. Sini yang bagus, sini ada rumput yang jelek. Mam. Ayo deh, jalan, hati-hati jalan. Mam, ada Mam. Udah di sini main sama si.